Queridos hermanos, llenos de alegría, hemos venido a la casa del Señor para esta celebración, acompañando a Cristina y a Eduardo en el día en que se disponen a celebrar su unión matrimonial. Para ellos, este momento es de singular importancia. Por ello, vamos a acompañarles con nuestro cariño, con nuestra amistad y oración fraterna. Cuando aún no estaba preparada para ser madre, bueno, en realidad no estaba preparada para nada, llegaste a mi vida y llegaste porque tenías que enseñarme a ser madre, a querer como no se puede querer a nadie más, a preocuparme por un montón de cosas que antes no lo hacía, a no parar de luchar, a que una sonrisa tuya calma todos mis males, a que un llanto tuyo me amarga como pocas cosas pueden hacerlo, a ser paciente e impaciente, a llorar de alegría y a reír llorando. No puedo estar más orgullosa de ti. Te has convertido en mi león, en el rey de la selva, en el protector de tus leonas. Luchador, trabajador, responsable, juguetón, cariñoso y un poco loco. Hemos tenido momentos buenos, malos y regulares. Pero ¿sabes qué, Edu? Siempre hemos sido felices. Porque para ser feliz hace falta más bien poco. A ti, Cristina, nos conocimos en Talavera. Desde el primer momento nos quisimos la una a la otra. El día que conociste a Edu te dije, si te casas con él te regalo el vestido de novia. Y mira dónde estamos. Llegaste a nuestras vidas para llenarlas de risas. Gracias por dibujar en mi hijo una sonrisa permanente que se viste de gala cuando está a tu lado. Gracias por quererlo como lo quieres. Gracias por acompañarlo por y para todo. Por último, deseo que os queráis bonito el resto de vuestra vida. Que nunca, nunca perdáis la magia en vuestros ojos cuando os miráis el uno al otro. Y que sepáis que yo estaré eternamente a vuestro lado. Os adoro. It's not too late, we can be saved. We're gonna be stronger. This is our fight. We're gonna be stronger. We won't back out of this. No puedo describir lo que he sentido cuando te he visto caminar hacia el altar. Se me han pasado tantos momentos por la cabeza. Hace años que el amor unió nuestros caminos. Si bien los momentos buenos nos han unido cada vez más, compartir los malos nos han hecho cada vez más fuertes. Y fue en un momento de tu vida en el que te vi tan frágil que supe que jamás nos separaríamos. ¿Quién iba a decirte que la dependienta de la tienda de al lado sería la suegra más molona y terminaría haciendo el helicóptero en las calles de Granada? Pero siguió pasando el tiempo. Y pasó lo inevitable. En aquella cena estabas tú, Eduardo, y fue amor a primera vista. Y créeme que te entiendo, porque todo lo que viste esa noche sin tan siquiera arrimarte a ella, lo he vivido yo conociéndola durante años, pero supe que eras para ella. Hoy os veo aquí, a ti, Tata, con el mejor complemento que puedes llevar, esa sonrisa de felicidad. Y al lado de tu ya marido, decirte, amiga, que por fin tienes hoy lo que te mereces. Que hoy la realidad
has superado tus sueños. Y a ti, Edu, que eres perfecto para ella. Que la cuides siempre. ¡Y que vivan los novios! Put some color on those cheekbones. It's never too late for you to get well known. Put some color on those cheekbones. Oh, it's never too late for you to get well known. Memories are chasing you away from my reality, breaking us into pieces. Once you were my dream. I don't know where we went wrong. You knew the answers all along. It's up to me to say to you, it's a waste of time, the things you do. Those letting you go. Oh, it feels too much. I'm letting you go. Bueno, Edu y Chris, aunque no lo sepáis, a las 6:15 de la mañana ya les he mandado yo 2 WhatsApp. Me respondió llorando y dice, es lo más bonito que me han escrito en mi vida. Que sepa toda esta gente que está aquí hoy, que te quiero con locura, ¿sabes? Y esta mujer que tienes es lo mejor que está pasando en esta vida, cariño. Así que, de verdad, felicidades de todo corazón. Y ojalá que, de verdad, que esto de hoy sea para siempre. Conocer el amor de mi vida era un sueño. Tengo mucho que agradecerte, mucho esfuerzo y trabajo en nuestro negocio. Y hoy puedo decir que es mi marido. Mucho sacrificio por crecer y mejorar, pero eso es secundario. Gracias por hacerme tan feliz. Si algo tengo que agradecerte, es que me has enseñado a ser feliz con nada. Por tu apoyo incondicional, por el amor, el cariño y el respeto. A llenarme solamente con verte sonreír. Me muero de ganas por pasar toda mi vida a tu lado. Dicen que la vida da muchas vueltas, que las cosas van y vienen, pero estaremos siempre juntos y de la mano. Te quiero hoy, mañana y siempre. Porque sí quiero, hoy, mañana y siempre. Yo, Eduardo, te recibo a ti, Cristina, como esposa y me entrego a ti. Y prometo serte fiel en la prosperidad y en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, todos los días de mi vida. Yo, Cristina, te recibo a ti, Eduardo, como esposo y me entrego a ti. Y prometo serte fiel en la prosperidad y en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, todos los días de mi vida.